¿qué tal amigos? Soy Mr. Pen. El día de hoy estamos aquí en Entre Patas. Con mi perrito bicho, chiquitito, pequeñito, amigos. En este programa hablaremos todo relacionado sobre los perros. Vamos a responder sus dudas, preguntas sobre la convivencia de esos perros y todo gratuitamente. Bebecito lindo, es un niñito lindo. Sí.